Aria abere gekoborigwa koeneki buna nkonyarere gosiria chisukuru chi'abanyene ane mono ase omoroberio o CBC. Koreng'ana noyomo bw'abateneneri ane korwa ase ensemo eria y'esukuru chi'abanyene Bernard Mugambi Onsongo oyio ore bono omotuki ane mono chisukuru chi'abanyene nigo atebeire buna chisukuru chi'abanyene chigendererete goetera amang'ana mono ase omoroberio o CBC ase agane eserekari enyare gwesoanania ng'a tinakonyara kobasira. Nigo chingaki echi abaibori baborigwe koeneki buna nkobwaterana bare amo nabarimu ase okonyara goikerania omoroberio oyio o CBC. Neng'ana boigo yabagekoigwa okoboko amo nomwalimu omonene bw'esukuru ya Metamanyo ya DEP, Madam Alice Mokaya, buna tokomanyigwa nomorikito korwa ase ekaunti ya Nyamira Polycarp Okara. Gesa omoroberio o CBC onyare koba gokoretwa ime y'ense ya Kenya, nigo ogenderere koba gogwonchoreria ane nomori bw'amasomo, egento kegenderete koreta amaborio amange koreng'anigwa nomori bw'amasomo ayio aeta. Abana aba are kopimwa chinguru chiabo chi'obongo na amateemwa aria baare gokora bapimwa nabande. Ase bagoteba ng'a esukuru yaito yanyorete mean score eye iga, omwana omotang'ani anyorete amarks ang'ana iga, obwo omoisho anyorete iga. Baibori mbaraye understand well so I was urging that let parents be sensitized. Bernard Mogambi Onsongo nomoriki omonene bw'ekeombe keria ki'abarimu be chisukuru chi'abanyene korwa ase orogongo rw'iga rwa Masaba North, gakwerera emechando yagenderere koba gekororekana anene ase chisukuru echiga chi'abanyene igoro y'omoroberio igo omanyekanete buna CBC. There is quite very minimal infrastructure in, in our schools. Another thing keria ebitabu, ebitabu ntobwati binge. Nkoenda twarenge mpaka nonya ne chilibrary, yaani chibookshop, ntokonyora ebitabu, but biaretwa by the government, biairwa to private to public schools. Eshida tobwate about teachers is mobility, rero mbare sukuru A, mambia bakogenda bagenda sukuru B, naende ekero barikirwe, kwanyora ng'a we keep changing teachers for the reason ng'aki, karikirwe rende public tochia bakorikwa bagenda. Koreng'ana nere nigo aganirie eserekari tebasa koningora mwana onde bwensi, na koeneki buna nonya ne chisukuru chi'abanyene nkorengererigwa chire ase omorweri bw'eserekari, erio kobwatokerwa ebinto bi'ogosomi ebio birakonye abana kogenda nomori bw'amasomo aya iga CBC. Government is also supposed to assist us in the private sector to assist them give service. Suppose abana aba bonsi bare private schools they were in public, Where could the government get the teachers basomie? So we, are, we assist the government to give services. The government must also assist us. Naki bagotokonya, they should also give uh, us uh, facilities. Buna bono ebitabu ebi ekero bakorwa, na intwe batoa. Inki batari gotoera? Omwana ore private iga akoba public, iga akoba private ekero achire private school. Amatemu togokora, twakorire gose agokorwa, iga agokorwa na abana bonsi pi irrespective of whether is private or public. Ase ensemo yaye Alice Mokaya, oyio ore omwalimu omonene bw'esukuru ya Mochenwa Comprehensive School, nigo nere aereire ng'a oboremeru bw'abalimu, ebinto bi'ogosomera, naborobwo nigo bwagenderere koba bokoba ase chisukuru chi'eserekari. Since it needs abalimu koba trained and koba sensitized ase esystem eye, Intwe mbarimu mbaisaini, so we need the government e look into that matter yokomenta abalimu, ko train more teachers, na korika abalimu tobwaterane ase esystem eye being that abana barabwo mbagendererete komenta watoto wa Kenya wanaendelea kuchazana. E government e look into giving us enough materials to put this system into place. Bono nigo boigo abaibori basemereire kwaneki buna nkobwatia bare abana babo buya, erio komanya eki banchete, egekogera omoyio oyo bw'amasomo nigo orabairere barabwo boka abanyene kwegendereria ase amatuko are bosio kobwatekana amo namasomo aya iga. Ase CBC eye ase nare epart ya abaibori babwenerete go participate na abana, ekero omwana twamoire homework, omoibori nabwenerete there is a part ya omoibori abwenerete gokora at home. But ekero abaibori bata understandeti, we get that wasa abaibori na abalimu igo togokwarusana, bono baibori mba understandeti what they should do, what is their part in this system. That is why it is very important for parents koba koba very evaluative, barigererie ng'aki omwana obo ngosoma are ase are bono iga. Tachi goikeria joka grade 9 because tori gochi koeresa monto ng'aki ng'a aye omanyete omwana one abalimu mbarenge oo mbasomete no. Ginkoripotera egetaseni kia Wanchete kia Ndizi TV koruga iga ase sub county iga ya Masaba North ime ye county iga ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara.